أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وآله وأصحابه عليهم أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hürmetlik o'quvchilar, tunugunki darsimizda fiqhul avlaviyatning boshqa fiqhlar bilan bo'lgan munosabati, aloqasi haqida to'xtalib o'tgan edik. Ya'ni fiqhul avlaviyat nimaning birinchi qitim qilinadigan, oldingi qatorda qilinadigan, muhim qilinadigan ish ekanligini bilish uchun cho'qim selishtirish kerak ekanligini va selishtirish bilan birinchi qitim muhim ishni ayirib chiqilib bo'lganligini biz so'zlab o'tgan. Demak, fiqhul avlaviyat fiqhul muvozanatga chetiladiganligi, fiqhul muvozanat maqosidu shariatga chetiladiganligi, fiqhul voqega chetiladiganligi, fiqhul nususga chetiladiganligi haqida tunugunki darsimizda asosan to'xtalib o'tgan. Bugun 3-bob sonning oldida sifat turadiganligi, shaklning oldida ma'nosi, ya'ni mazmunini turadiganligi haqida so'zlab o'tamiz. Avlaviyatul kayf alal kam. Sifatning sonning oldida turadiganligi, sifatning sondan muhim ekanligi, shariatda muhim bo'lgan avlaviyatlardan sifatni tür, nav degan xilini, turini son va shakli, hajmiga ilgari qilish kerak ekanligi. Natijada ilinadigan e'tiborga ilish sonning ko'pligi va yoki shaklning hajmining cho'ngligi emas, faqat e'tiborga ilinadigani mador degan markazi, asosi turi va sifati ekanligi bu shariatdagi muhim avlaviyatlarning birisi. Har qanday ishda islom sondin sifatni burun qilgan va buningga ahamiyat bergan. Shakldan, hajmidan mazmunini, ma'nisini birinchi o'rinda qo'ygan va avlo muhimlarning qatoridan tizgan. Shunga qandaq bir ish, masalan, namozning ko'p o'qilgan, soni ko'p o'qilgan namoz o'g'irning namozi, rukularni to'liq qilmagan, sajdalarni to'liq qilmagan, qiroatlarini to'liq qilmagan, adoblarga to'liq ahamiyat bermagan, xushu xuzuqlarini layoqatida qilmagan namoz necha rakat namoz, xushuqlari, xuduqlari, ruku, sujudlari, qiyom, qiroatlari to'liq bo'lgan namozdan tuvan turdiganligi bu shariatda e'tiborga olinadi. Qur'oni Karim aksariyatni, ko'p sonliqni aybladi. Agar u ko'p sonliqning egalari aqlni ishlatmaydigan yoki bilimsiz bilmaydigan yoki iymoni yo'q yoki shukr qilmaydiganlardan bo'lib qolgan vaqtda xuddi buni Allohning kitobidan nurg'ulg'an oyatlar so'zladi. Bal aksaruhum la yaqilun. Odamlarning ko'pinchisi aqlsiz, aqlini ishlatmaydi, aqli bilan foydalanmaydi deb Alloh bayon qildi. Dunyoda ko'p sonliq odamlar aqlsiz birodarlar. Shuning uchun oxiratlik foydasidan dunyolik foydasini ilgari qo'yadigan, kelgusidagi cho'ng foydasidan naq bugungi foydasini ilgari qo'yadigan, millatining foydasidan o'zining shaxsiy foydasini ilgari qo'yadigan holatda yashayotidi. Yoki dunyoda musulmon bilan mu'min bilan kofirning sonini hisoblaydigan bo'lsa, ham kofirning soni musulmonning, mo'minning sonidan necha narsa yo'q bo'ladi. Chunki ular aqlini ishlatmagan, aqli bilan manfaatlanmagan. Sura Ankabut. Walakinna aksaran nas la ya'lamun. Lekin odamlarning ko'pinchisi bilmaydi dedi. Bilish, birinchi Allohni bilish, payg'ambarni bilish, o'zining dunyoga kelish va dunyodan ketishdagi sirlarini bilish va uningdan boshqa bilim. Mana bugunmi hozir dunyoda istatistika qilsa, bilimliklar bilan bilimsizliklarning sonisini haqiqiy bilimlik deganlarning sonidan asosan bilimsizlarning soni ko'p. Walakinna aksaran nas la yu'minun. Lekin ko'pincha kishilar iymon etmaydi. Lekin ko'pincha odamlar shukr qilmaydi deb Alloh subhanahu va taolo bilimsizning, aqlsizning, iymonsizning, tuzko'r, nonko'rlarning ko'pligini Alloh bayon qildi. Undaqda aqlli, bilimliklar oz, oz bir qism kishilar ekanligi bu yerdan o'ttirg'a chiqdi. Shuning uchun son muhim emas, sifat muhimligi mana bu oyat uqtirib beradi. Alloh taolo yana va in tuti' aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Agar siz yer sharidagi kishilarning ko'piga agar bo'ysunsangiz, ular sizni Allohning yo'lidan ozdirib o'tadi. Demak, ko'p sonliq odam ozg'unlikda, ko'p sonliq odam hidoyatdan yiroq, ko'p sonliq odam to'g'ri yo'lni topolmoqlik deb Alloh subhanahu va taolo aksariyatning keyniga kirib ketmasligini bu yerda yana topadi. Qur'oni Karim shukr qiladigan, amal qiladigan oz sonliq mo'minni maqtayotgan chig'ida. Mana Alloh subhanahu va taoloning so'zida bor: illallazina amanu va amilus solihat. Yuqoridagidan iymon etgan, yaxshi amal qilganlar mustasno, bak oz ular. Qalilum mahum. Qalilni ma degan nekir bilan ta'kidlayotdi Alloh taolo. Bak oz ular. Va qalilum min ibadiyash shakur. Bandalarim ichidan shukr qiladiganlari oz deb xabar berdi. Sura Sabada. Ey Alloh, vazkuru iz antum qalilun mustaz'afuna fil arz. Ey sahobalar, sizlar ziminda, Makka ziminida izilayotgan oz, soninglar oz, kuchinglar ojiz holatda ekanliklarini shundoq bir vaqtni sizlar o'ylab beqinglar, eslab beqinglar. Bugun soninglar qandoq, kuchinglar qandoq, bugun ahvolinglar qandoq deb Alloh taolo shundoq oz, ojiz, g'arib bir vaqtini eslab cho'zyotidi va eslashga buyuryotidi. Mana bu yerda antum qalil musulmonlarning ozligini xabar berdi. فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم. Nima uchun sizlarning oldinglardan o'tgan asrlar, avlodlardan ziminda buzuqchilikdan to'sadigan bir qism kishilar bo'lmaydi, dedi Alloh taolo. Illa faqat biz ulardan qutuldigan kishilardan bir qismisi to'sadi deb illa qalilan, ozliqni bayon qildi. Shunlachqa odamlarning sonining ko'p bo'lishi muhim emas. Lekin muhimi odamlarning ichidagi solih mo'minlarning sonining ko'p bo'lishi, birodarlar. Alloh subhanahu va taolo azaldan oz, ammo soz, qalbi Allohga bog'langan, hayoti Allohning yo'lida bo'lgan, g'emi Allohning dinining g'emi bo'lgan kishilarga yordam berib kelgan. Shu bu ko'plakni e'tiborga ilib ketmaylar. Nurg'un kishilar payg'ambarimning tanakahu, tanasalu, taksuru fa inni mukasirun bikumul umam degan hadisini so'zlaydi. Nikohlaninglar, to'y qilinglar, avlod qoldiringlar, ovislar, soninglar oviydi, ko'pislar. Men sizlarning ko'pliginglar bilan millatlar bilan faxrlanaman deb Rasululloh bizni ko'payishimizga buyurdi. Ko'payishimizni talab qildi. Biz ko'p bo'lsak qiyomat kuni biz bilan faxrlanadi deb so'zlaydi. Buni yuqoridagi bizningki son muhim emas, sifat muhim degan so'zimizga raddiya sifatida. Lekin ulug' payg'ambar alayhissalatu vassalom bilimsiz, fosiq, zolim millatli bilan emas, faqat yaxshi xizmat qiladigan, boshqalarga manfaatlik ummat bilan faxrlanadi. Payg'ambar alayhissalatu vassalomni annasu kaibli mi'a la tajidu fiha rahila degan, odamlar uning ichidan bir tal yük atadigan tugini topolmaydigan 100 dona tugiga o'xshaydi dedi. 100 tugi bo'lsa, uning ichidan bir tal yük atay desa, ot qilib bo'lmaydigan, bir tal yük atadigan tugi topqilib bo'lmaydigan 100 dona tugiga o'xshashki, 100 ning ichidan bir tal yaxshisini topqilib bo'lmaydigan bu odamlar. Bu odamlarning ichidagi tipi yaxshi turining ozligiga dalolat qiladi. Safar qilish, minish, yuk otishga yaraydigan tugining ichidagi tugining ozligiga o'xshash. Hatto 100 tane tugining ichidan bu xil turidagi minish, yuk otishga yaraydigan bir tal tuga tepilmaydigandek. والتفاوت في بني الإنسان أكثر منه في جميع الفسائل والأنواع الأخرى من الحيوان وغيره. Odamning bolalaridagi farq hayvon va uningdan boshqa boshqa tur, boshqa qismlarning hammasidagi farqdan ko'proqdir. Hayvonning orasidagi farqlardan odamlarning ichidagi, odam bolalaridagi farq bak cho'ng, bak ko'p. Hatto hadisda o'ziga o'xshash mingning ichidan yaxshiroq bir narsa yo'q, faqat inson bor deb Rasululloh dedi. Biz songa, biz har bir narsada songa, ko'plakka qiziqimiz. Shuningga harisman. Minglagan, millionlagan raqamlarni ko'kitishga qiziqimiz. Bizga bu ko'pning, bizga ko'pincha bu jiqning orqasidagi narsa muhim emas va bunchalar raqamlik o'z ichiga olgan narsami muhim emas. Buning orqasidagi narsa muhim emas. Ming million bo'lishi, milliard bo'lishi bu muhim emas. لقد أدرك الشاعر العربي الجاهلي أهمية النوع على الكم. Cahiliyyetdeki Arap şairi türünün, xilinin sandın əhmiyyət ekanligini bilib mundaq degan. Biz sanimiz, azliqimiz bilan ayblanamiz. Men u xotinga, ya'ni u mahbubga dedimki, esillar oz. Tuayyiruna anna qalilun adiduna. Sen bizni sonimizning ozligi bilan ayblayapsan. Kichik ko'ryapsan. Men uningga dedim, esil kishilar oz. Bizning ozligimiz esilligimizdan, yaramliqimizdan. Bizga ozliqimiz ziyon yetkazmaydi, qo'shnilarimiz aziz bo'lsa. Ko'pinchalarning qo'shnisi xor dedi. Qur'on bizlar uchun Tolibning qo'shinlarining oz holatda turib Jalutning qo'shinlariga ko'p holatda turib qandoq g'alaba qilganligini so'zlab berdi. فَلَمَّا فَصَلَ طَالُوتُ بِالْجُنُودِ قَالَ إِنَّ اللَّهَ مُبْتَلِيكُمْ بِنَهَرٍ فَمَنْ شَرِبَ مِنْهُ فَلَيْسَ مِنِّي وَمَنْ لَمْ يَطْعَمْهُ فَإِنَّهُ مِنِّي. Talut qo'shinlar bilan Falastin ziminidan, ya'ni Baytul Muqaddas ziminidan ayrilgan chog'ida qo'shinga, askarga mundoq dedi. Alloh sizlarni o'stang bilan, ya'ni o'stangning suyi bilan sinaydi. Bu yerda qolalloh degan bir gap diqqatni tortadi odamning. Qo'shinni Talut yetaklab mangan, qo'mondonlik qilgan, boshlab mangan. Ammo u qo'shinni sinaydig'ini, u qo'shinni imtihon qiladiganini Alloh deyotidi. Demak, Alloh subhanahu va taoloning yo'lida mangan, Allohning buyrug'ini qilish uchun mangan, Allohning dinining xizmatini ado qilaman deb mangan har bir qo'shin u Allohning qo'shini. Uning amiri Allohning shu qo'shinni yetaklab mangadigan amiri. U qo'shinning har bir ishi Alloh subhanahu va taolo unga ega bo'ladigan qo'shini. Shuning uchun Talut Alloh sizlarni o'stang bilan sinaydi dedi. Uningdan, o'stangning suyidan ichgan kishi u manga tava emas, manga askar bo'lolmaydi. Men bilan bu yo'lda mangolmaydi. Uni tetimagan kishi u mendan. Faqat qo'lida ushlab elib ichgan kishi mustasno dedi. Ular u o'stangning suyidan ichdi, faqat ularning ichidan oz bir qismisi ichmadi. Talut bilan iymon etgan kishilar bizga bugun Jalut va uning qo'shinlari bilan uchrashishga, jihad qilishga kuch, quvvatimiz yo'q, madorimiz yo'q dedi. Falamma jawazahu huwa Talut va uning bilan iymon etganlar o'tab, ya'ni dengizdan o'tab, ular dediki bizga bugun Jalut va uning qo'shinlariga kuch quvvat yo'q urush qilg'ili. Qalallazina yazunnuna annahum mulaqulloh. Allohga uchrashadiganligiga ishongan kishilar oz, ammo mu'min jamoat ko'p, ammo kofir jamoat ustidan qancha qitimlab Allohning izni bilan g'alaba qildi. Alloh sabr qilguvchilar bilan birga dedi. Ya'ni fahazamuhum biiznillah degan yergichilik. Ular kofir qo'shinni Allohning izni bilan mag'lub qildi. Mana bu yerda Alloh taolo falamma suni ichmigini intayin oz ekanligini bayon qildi. Safar uzun, yo'l yiroq, jafo mushaqqatlik, hatto askarlarning eg'izlari chak-chak ketgan bundoq bir holda suni ichmaysan, ammo ozroq ichsan degan dedi. Natijada ko'plari ichib qonmay ichiverdi, ichiverdi. Lekin bir qismlari qo'mondoniga itoat qildi. O'zining po'latdek mustahkam irodasini saqlay oladi. O'zining shahvatini kontrol qila oladi. Ular Jalut va uning qo'shinlari bilan jang qilishga muyassar bo'ldi. Ammo ichganlar o'zini kontrol qilolmagan, irodasini tanlab chiqolmaganlar, ular la taqata lana, biz kuchimiz yetmaydi ekan, toqatimiz yetmaydi ekan deb o'zining zaifligi va ojizligini bano qildi. Bu bir. Ikkinchi birisi ozg'ini bir qism kishilarning qimmat qarashi va tasavvur o'lchimi haqiqiy to'g'ri bo'lgan o'lcham ediki, Allohga tayangan, Allohga bog'langan, Alloh bilan chambarchas mustahkam aloqasi bo'lgan bu jamoa sonni ko'p bo'lgan bilan, ammo Allohdan iborat haqiqiy kuch manbasiga bog'langan jamoat uning ustun g'alaba qildi deb tasavvurining to'g'riligi bilan sonning emas, kuchning jang maydonida muhim ekanligini o'tirib qo'ydi. Bizdagi Qur'oni Karim payg'ambar alayhissalatu vassalam va uning ashablarining Badrda ular oz turib mushriklar ustidan ko'p mushriklar ustidan qandoq g'alaba qilganligini so'zlab berdi. Alloh deganidek, laqad nasarakumullohu bi badrin va antum azilla fattaqulloha la'allakum tashkurun. Sizlarga Alloh taolo Badrda yordam berdi. Sizlar ojiz, xor holatda Allohdan qo'rqinglar, shukr qilishinglar uchun. Vazkuru iz antum qalil. Sizlar Makka zaminida ezilayotgan oz ekanliginglarni eslanglar. Sizlar odamlarning sizlarni tutib olishidan qo'rqitdinglar. Alloh sizlarga o'rin berdi, sizlarni o'zining nusrati bilan kuchlantirdi, qo'lladi dedi. Mana bu shadimi ozliqni xabar berdi. Alloh taolo shu ozga fa'avakum dedi. Oyatimi Badrda sizlar oz bo'lsangizmi Alloh nusrat berdi dedi. Allohning nusrati ko'pga emas, ozga. Allohning nusrati ko'pning emas, ozga. Ammo u oz soz bo'lganda, u oz Allohga azganda, u oz haqiqiy loyiq bo'lganda. Shu vaqtda musulmonlar Hunaynda ki jangdan ziyon tortyotdi. Chunki ular songa qaragan sifatga emas, ularni ko'plak yo'llagan va ular ruhiy kuchga sal qaragan, askariy ehtiyotga sal qaragan, natijada musibat ularning ustiga avvalan keldi. Ügengili, diqqat qilgili yoki tavba qilgili. Ondan Alloh ularga fath nusrat ato qildi, ularni ko'migan, uli ko'migan qo'shinlar bilan kuchlantirdi. Alloh deydi: "Laqad nasarakumullohu fi mawatin kasiratin va yawma hunayn." Sizlarga Alloh taolo nurg'un o'rinlarda yordam berdi. Hunayn kunida yordam berdi. Sizlarni sizlarning ko'pliginglar, sondagi ko'pliginglar hayron qoldirdi, ajablandirdi. Natijada u ko'plik sizlardan hech qanday narsaga asqatmadi va sizlarga yer shari kengir turib tor keldi. Aningdan sizlar keyninglarni qilib qochdinglar. An Alloh taolo xotirjamlikni payg'ambariga, mo'minlarga tushirgizdi va seni ko'rmagan qo'shinlarni tushirgizdi. Kofirlarni azobladi. Ana u kofirlarning jazosidir dedi. Demak, Alloh bu yerda sahoba karimlarning sonining ko'pligi bilan faxrlanib, biz chuqum yengimiz, yengilmaymiz, g'alaba qilamiz, mag'lub bo'lmaymiz degan bu xil Allohga haqiqiy tayinish o'rniga azroq kallasiga o'zining sonining ko'pligi, qurol yarog'ining ilg'orligi yoki jang maydonidagi o'rinning afzalligiga qo'llandi. Ular askariy ehtiyotni bo'sh qildi, ruhiy quvvatga sal qardi, u mag'lub bo'ldi. Laqad bayyanal Qur'on, Qur'oni Karim insonning agar u insonga iymon sabri bilan ifodalanadigan iroda kuchi jug'lashsa, insonning toqati o'zining iymon irodaga ega bo'lmagan dushmanlaridan 10 hassa ko'payish mumkinligini bayon qildi. Alloh deydi: ey payg'ambar, mo'minlarni urush qilishga qiziqtiring, jihodga qiziqtiring. Agar sizlardan chidamchan 20 mujohid bo'lsa, erkak bo'lsa, 200 ga g'alaba qiladi. Agar sizlarning ichinglardan 100 tal chidamchan mazmut erkak bo'lsa, kofirlardan 1000dan g'alaba qiladi. Sababi ular tushunmaydigan, nima uchun yashag'inni, nima uchun jang qilganni, nima uchun maydonda turayotganini tushunmaydigan bir qavm deb Alloh taolo bu yerda ojizlikning tushunmaslik ekanligini bayon qilib berdi. Demak, g'alba, nusrat, ishonish, tushunish bilan har qanday inson o'zining yo'lining beshida shu yo'lning naga boradiganligini, u yo'lda nima qismatlarning borligini, u oxirsida bu yo'lda minib nima natijalarga yo'liqadiganligini, qandoq badallarni to'laydiganligini, arziyatlarga uchrashadiganligini bilsa, inson u yo'lda mag'lub bo'lmaydi, voz kechmaydi, irodasidan yonmaydi, niyatidan yenib olmaydi. Ammo tushunmay bo'lsa-chu, u mag'lub bo'ladi. Alloh taolo mana 100 tal musulmonni 1000 ga, 10 tal musulmonni 100 ga barobar qildi. Mana bu kuchlik bo'lgan holatda, ammo ojiz bo'lgan holatda u musulmonning kuchining dushmanining kuchidan bir hassa ortiq bo'lishi mumkin bo'ladi. Mana buningga Sura Anfaldagi ikkinchi oyat ishorat qildi. Al-ana xaffafalloh. Hozir Alloh sizlardan hukmni yengillatdi va sizlarning ichinglarda ojizlikni bildi. Ya'ni jismoniy ojizlik, iymoniy ojizlik, yo kuch-quvvatdagi ojizlik yoki tadribdagi, ya'ni mashqdagi ojizlik. Agar sizlardan chidamchan 100 bo'lsa, 200 dan g'alaba qiladi. Agar sizlardan 1000 tal bo'lsa, 2000 ga Allohning izni bilan g'alaba qiladi. Birga ikki hassa. Haqiqiy kuchli, aqidada kuchli, ilmda kuchli, mangan yo'lning tabiatini bilishda kuchlik va qilayotgan ishini haqiqiy tushunishda kuchlik bo'lsa, u jihatda ojiz bo'lganlardan %10'ga 10% yuqori bo'ladi dedi. Demak, vel medaru izen alel iman vel irada la alel adadi vel kesra. Undaqda asosiy yadro iymon irodaga, son ko'plakka emas. Qanday bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning siyratini o'qisa, u payg'ambarimning ahamiyati turga, xilg'a ekanligini, songa emas ekanligini biladi. Qanday bir kishi payg'ambarimning sahobalarining, xulafalarining siyratini o'qisa, u kishi buni uchuq, aniq ko'ralaydi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu Amr ibn Osni Misrni fath qilish uchun 4000 qo'shin bilan avatdi. On Umar ibn Os Umar ibn Xattobdan yordam talab qildi. Uningga 4000 qo'shin bilan, ular bilan 4 tane kishi bor. 4004 kishi bilan yordam berdi. Umar munda dedi. Har biri ulardan 1000ga taqobil tura oladi. Umumisini 12 mingga, 12 ming hisobladi. 12 ming oz bo'lganlikdan mag'lub bo'lmaydi. 8004 sahobini avatib, 4 sahobini 4000ning barobarida qildi. Mana Umar roziyallohu anhu hisobga ilinadigan, e'tiborga ilinadigani odamlarning xili, iqtidori, qobiliyati ekanligiga, son, shakli, hajmiga, hajmi emas ekanligiga ishonadi. Umar roziyallohu anhudan mundoq rivoyat qilindi. Umar bir kunisi ba'zi sahobalar bilan kang bir maydonda o'tiryotdi. Umar ularga orzu qilib baqinglar dedi. Orzularingni so'zlab baqinglar. Tamanna degan orzularingni so'zlab baqinglar dedi. Ularning biri manga mushu ho'yla to'shqicha kumush tangam bo'lsa, uni Alloh yo'lida xarjlashsam deb orzu qilaman dedi. Yana birisi Umar roziyallohu anhuga o'yli to'shquncha oltin bo'lishni, u uni Allohning yo'lida xarjlashni orzu qiladiganligini dedi. Ammo Umar roziyallohu anhu bunday dedi: lekin men bu ho'yli to'shquncha erkak bo'lsa, Abu Ubayd ibn Jarrohdek, Muoz ibn Jabaldek, Abi Huzayfaning ozodkardisi Solimdek rijallar bo'lsa, ularni Alloh yo'lida ishlatsam deganni orzu qilaman dedi. Demak, mol dunyo bilan Alloh yo'lida xizmat qilish orzusini sahoba, bir turkum sahobalar qilsa, Umar roziyallohu anhu haqiqiy o'zini Alloh uchun bag'ishlagan iqtidorli sahobalarning, odamlarning bo'lishini orzu qildi. Davrimizda dunyodagi musulmonlarning soni 1 milliard 250 milliondan oshdi. Lekin ular qattiq afsuski, ularni Imom Ahmad, Abu Davud rivoyat qilgan hadis sifatlagandek. Savban roziyallohu anhu rivoyat qilindi. Sizlarga ummatlar har tarafdan, sharq, g'arb, janub, shimol, hamma tarafdan yepishib olishga yaqin bo'ladi. Xuddi qurtlar kasanga, yeguvchilar tovoqqa yepishqinidek dedi. Sahabalar bizning shu zamondagi ozligimizdanmi ya Rasululloh dedi. Payg'ambarim, ya sizlar ko'p, lekin sizlar saldagi axlatga o'xshash axlat. Alloh subhanahu va taolo dushmanlaringlarning qalbidan sizlardan qo'rqishni tortib o'tib, qalbinglarga vahnini tashlaydi dedi. Ular vahni degan nima ya Rasululloh dedi. Payg'ambarim dunyoni yaxshi ko'rish, o'limni yomon ko'rish dedi. Mana bu hadisni bir o'ylanib baqsaq bo'ladi, birodarlar. Ana bugun dunyoning hamma tarafidan, hamma millat xuddi chivin tovuzning shapig'iga yamashqandek yamishayotgan, har tarafdan talayotgan, iqtisodiy taraf, hamma tarafdan talayotgan bir zamonda dushmanlarning qalbida mu'min musulmonlar hech qimmati yo'q, insonchilik e'tibor qilinmaydigan, musulmonlar aksicha ularni qo'rqoqlam yuriydigan, ansirablam yuriydigan, har qachonki ularning dakki dukkisida tamtirab qoladigan bir holda. Buning sababi nima? Payg'ambarim dedi, salning ustidagi axlatga o'xshash axlat. Bu dunyoni yaxshi ko'rish. Xor bo'lsangmi dunyoni yaxshi ko'rish, o'limdan qo'rqish. Bu hadis ko'plakning jeqliqning hech narsaga asqatmaydiganligini bayon qildi. Agar u jeqliq tashqi tarafidan puydalgan bo'lsa, ichki tarafidan ojiz bo'lsa, xuddi ummatning hayotidagi g'usoi axlat shaklidagi bosqichdagidek. Ummat bu bosqichda axlat sifatlangan yengillik, jinsining bir bo'lmasligi, yo'l va nishonining yo'qligi bilan yo'qligidan iborat sifatlangan narsa bilan sifatlansa, xuddi u salning axlatlarining ahvolidagidek. Saldagi axlatmi yenik, jinsi bir emas, bir qismisi tamash, bir qismisi bir narsa, maqsad nishoni yo'qki, qaysi tarafga aqsa aqilgan. Bugun ummat ana maqsadi nishoni yo'q, birligi yo'q, qalbida, yuragida eng vaznlik iymoni, aqidasi yo'q. Val inoya izan unda bo'lganda ko'ngil bo'lish sifatga, xiliga qaratilishi lozim. Sang'ilam emas. Kam degandan maqsad bu yerda moddiy tarafidan kam degan bilan maqsad bu yerda moddiy tarafning miqdorini ifodalab beradigan sonning ko'pligi yo kulimining kengligi yo hajmining cho'ngligi yoki vaznining ig'irligi yo muddatining uzunligi yo shuningdan boshqa bu sohaga keladigan narsaning hammasidir. Shu moddiy tarafi soni ko'p, kulimi keng, hajmi, shakli cho'ng, vazni ig'ir, muddati uzun degandek shu moddiy tarafning miqdoridan ifodalab turgan hamma narsa. Biz sonning ko'pligida degan gapimizni boshqa ishlardimi deymiz. İnson masalan bo'yining egizligi yoki muskullarining kuchlikligi yoki tinning gavri ekanligi yo suratining go'zalligi bilan bir-biriga selishtirilmaydi. Buning hammasi insonning javhiri, insoniy haqiqatidan sirtqi ishdir. Jism eng oxirida jism eng oxirida insonning tosh qepi va ulug'idan boshqa narsa emas. Ammo insonning haqiqati faqat u aqli va qalbidir. Alloh subhanahu va taolo munofiqlarni iza ra'aytuhum tu'jibuka ajsamuhum, agar siz ularni ko'rsangiz sizni ularning jismlari hayron qoldirdi, yo'g'onligi, go'zalligi bilan hayron qoldirdi deb sifatladi. Lekin yoritilishdiki, tan qurilishdiki bu hayvat ularni mağrurlandırdı ve yo'g'onlik qilg'izdi. Alloh taolo deganidek, "Fa-ammaat ammaat" ular zaminda nohaq, ya'ni haqning g'ayri bilan, botil bilan yo'g'onlik qildi va ular bizdan kuchli kim bor? Sahih hadisda bor, haqiqatan qiyomat kuni semiz, hayvatlik bir odam keladi, u Allohning nazarida pashining qonitichilik vaznida turmaydi. Xolisangmi? Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati vazna, ularga qiyomat kuni vaznini tug'izmaymiz degan oyatni o'qinglar dedi. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu bir kuni daraxtga chiqdi. Uning fochiqi kuynab qoldi. U inchka uruq edi. Ba'zi sahobalar shundan kulib ketdi. Rasul payg'ambar aleyhissalatu vesselam Abdulloh ibn Mas'udning pochiqining inchkaligidan kulib o'tamizlar. Mening jinim uning qo'lida bo'lgan zot bilan qasamki, u ikki puti mizonda Uhud teg'idan ig'riroqdir deb qo'ydi. Mana bu yerdimi vazni, qimmati, ma'nosi e'tibor qilingan. Undaqda muhimi tinning gavdilik, hayvatlik ekanligi emas. Qachon u tanda zirak, aql, taqvo, yurak tumusa. Qadimda bir arab bunda degan, siz yigitlarni xurmoga o'xshash ko'rasiz. Xurmoning nimaligini bilamsiz? Siz yigitlarni nahliga, xurmoga o'xshash ko'rasiz. Siz daxlining nimaligini bilamsiz? Hasan ibn Sabit bir qavmni so'kab mundaq dedi. Bir millatning uzun qisqaligi bilan chataq yo'q. Jismul big'al va ahlamul asafir, jismi qechirninkidek hayvatlik, aqli quchqoshninkidek. Bunda millat bilan chataq yo'q. Buning ma'nosi, bunda deganligimizning ma'nosi, islom tinning sog', kuchlik bo'lish uchun vaznini tug'izmaydi deganlik emas. Hargiz undaq emas. U islom buningga bak ahamiyat beradi. Alloh subhanahu va taolo Tolibni va zadahu bastatan fil ilmi val jismi degan so'zi bilan maqtadi. Alloh Tolibni ilmda ortiq, tan qurilishida cho'ng hayvatlik qildi, ya'ni zada degan hayvatlik qildi, ziyoda qildi. Sahih Muslimda bor, inna li badanika alayka haqqan, sening badaningning sening ustingda haqqi bor. Kuchlik mo'min Alloh subhanahu va taologa ojiz mo'mindan yaxshiroq, suyumliroq. Lekin Alloh uni fazilatning o'lchimi qilmaydi. Haqiqatan jismining hayvatlik, kuchlik ekanligi u erkaklikning o'lchimi emas bo'lganidek, fazilatning o'lchimi insondagi emas bo'lganidek, shuningdek yuzning go'zalligi, suratining chiroyliligimi u o'lcham emas. Hadisda Alloh taolo haqiqatan Alloh sizlarning cesetleringlarga, suratlaringlarga qaramaydi, lekin qalbinglarga qaraydi dedi. Şairlarning biri Abdülmelik ibn Mervan'ni ye'teliqu tacu fevqa mefreqihi ala cebinin keennehu zehebu degan sözü bilan maqtabdi. Onun beşida pişanisida bir tacı yal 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 çaqnab turdu. Xuddu altında deb Abdülmelik şairga malamat qildi, razilat qildi. Çünki şair Abdülmelikni güzel kiyikni maqtaganga o'xshaydigan so'z bilan maqtadi. Va uningga nima uchun mening haqqimda şair Mus'ab ibn Zübeyrning haqqida degan so'zni demaysan dedi. Faqat Mus'ab Allohning nuri. Onun nuri bilan qorong'uliklar yuridi. Onun hukmi kuchlik hukm. U hukmda onun zo'migarligi yo'q va cho'ngchiligi yo'q. To'g'ri. Odamlar kallasidagi ilm, qalbidagi iymon, u iymon natija bergan amal bilan selishtiriladi. Lekin İslamning nazarida amal hajmi bilan, soni bilan selishtirilmaydi. Faqat u amalning naqadar güzel, puxta ekanligi bilan selishtiriladi. İslamda amalni ihson bilan qilish naflish emas, balki u Alloh subhanahu va taolo mu'minlarga farz qilgan farz. Xuddi ularga ro'zini va uningdan boshqa farzlarni farz qilganidek. Shunga har bir amalni mu'min ihson bilan qilish kerak. İhson deganning ma'nosi nima? Mükemmel, puxta, mazmut qilish kerak. Har bir ishni. Payg'ambarim deydi: "Innalloha katabal ihsan ala kulli shay." Alloh har bir narsaga ihsonni yozdi, farz qildi. Agar o'ltirmoqchi bo'lsanglar, yaxshi o'ltiringlar. Agar bo'g'izlasanglar, ularni bo'g'izlanglar, yaxshi bo'g'izlanglar. Sizlarning biringlar pichiqini shittiklasin, bo'g'izlagan molni rohatlantirsin. Bu yerdagi ihson nima desa, shu pichoqni shittiklashtirish, tezdan bo'g'izlash, bo'g'izlamoqchi bo'lgan hayvonni qiynamaslik va noustam o'ltamay usta qassob o'ltirish. Bu ihson. Asli kataba degan kalimada u kalima vojiblik, farzlikni uqtiradi. Kataba degan vojib, farz demakdir. Va deydi Alloh subhanahu va taolo ish qilgan kishini agar u ish qilsa ihson bilan, ya'ni yaxshi qilishlikni yaxshi ko'radi. Xuddi Alloh taolo ishda ihsonni farz qilgandek va uni vojib qilgandek Alloh ihsonni yaxshi ko'radi va ihsonning egisini yaxshi ko'radi. Balki jazman Qur'oni Karim taklif qil mukallaflardan yaxshi ish qilishga kifoyalanmay, balki ularni yaxshiroq ish qilishga chaqiradi. Alloh dedi: "Ittabi'u ahsana ma unzila ilaykum min robbikum." Sizlarga Robbingiz tarafidan tushirgan kitobning eng yaxshisiga ergashinglar dedi. Mana eng yaxshisi mening so'zni tinglab, uning eng yaxshisiga ergashgan bandalarimga xush xabar bergin dedi. Demak, yaxshi har qanday ishning yaxshisi emas, eng yaxshisi, eng ilg'irini İslam maqtaydi, buyuriydi, talab qiladi va uni farz qiladi. Har qanday ish qilsak, eng yaxshi qilishimiz kerak. Güzel qilishimiz kerak. Qo'limizning uchida qilsak bo'lmaydi. Balki Qur'oni Karim qarshilashquchilar bilan munozirlashda yaxshi xislat bilan munozirlashga buyurdi. Vajadilhum billatihi ahsan. Ularga eng güzel xislat bilan munozirlashgin. Yomon ishni eng güzel ish bilan to'sishga buyurdi. Yaxshilik bilan yomonlik barobar bo'lmaydi. Sen yaxshiroq bilan to'sqin dedi. Yaxshilik qilsa, yomonlik qilsa, yaxshilik qilgin emas, yaxshilik bakroq yaxshilik qilgin. Qur'oni Karim yetimning milg'a faqat eng yaxshi yo'l bilan yaqin qilishga buyurdi. Yoki Qur'oni Karim yetimning milg'a yaqin qilishdan to'sidi, faqat eng yaxshi yo'l bilan. Mana yetimning milg'a yaqin kelmanglar, faqat eng yaxshi yo'l bilan. U yetim balog'atga yetgan qadar eng yaxshi yo'l taraqqiy qildirish, ovutish, saqlab qilish, ko'paytish yo'li. Balki Qur'oni Karim dunyoni yoritish va dunyodagi maxluqot mavjudotlarni yoritish, ilmni yoritish, hayotlikni yoritish, osmon, zamin va uning orasidagi narsani yoritishdan maqsad ne? Mukallaflarni, ya'ni mukallaflarni sinash qildi. Ayyuhum ahsanu amala, ularning qaysi eng yaxshi ish qiladi. Shuningdek, mana buning bilan nurg'un oyatlar Allohning kitobida so'zladi. Hud, sura Mulk, sura Kahf degandek. Natijada odamlarning orasidagi musobaqa yaxshi bilan yomon orasida emas, balki yaxshi bilan yaxshiroqning orasida bo'ldi. Mo'min insonning orzusi abadil abad eng yaxshisi, eng yuqorisiga tashna bo'lish, tashna bo'lish tegishlik. Buning tegishlik. Hadisda bor, sizlar Allohdan jannatni so'rasanglar, u Allohdan firdosni so'ranglar. U firdos jannatning o'ttirisi, jannatning oliysi, jannat uning tepasida Rahman taoloning arshi bor. O'ttirsa oliysi. Chunki har qanday o'ttirsa oliy bo'ladi valloh. Har qanday narsaning o'ttir hol bo'lgani eng oliy bo'ladi. Jibril aleyhissalatu vesselamning hadisida ihsonning tafsiri bor. Jibril payg'ambarimdan Jibril alayhissalom so'ragan vaqtda payg'ambarim bunda ihson degan sen Alloh taologa xuddi sen Allohni ko'rgandek ibodat qilishing, agar sen Allohni ko'rmasang Alloh seni ko'radi dedi. Demak, ibodatning yuqori pallasi Allohni ko'rgandek ibodat qilish. Bu ibodatdagi ihsonning ma'nosini tushunganlik. Va u ibodatdagi ihson Alloh subhanahu va taologa ixlos qilish, Allohni kuzatishni darak beradi. Allohning nazarida qabul qilinadigan amallar Alloh u amalning suratiga va soniga qaramaydi, balki amallarning asosi javhiriga, sifatiga qaraydi. Nurg'un amallar bor. Tashqi shakli to'liq, lekin u amal hayotlikni beradigan jondan ayrilgan. Shunglashqa o amalni din hisobga olmaydi va uni qabul mezonida qo'ymaydi. Alloh deydi: "Vaylul lil musallin allazina hum fi salatihim sahun." Namoz o'quvchilarga voy azob. U namoz o'quvchilar namozidan bexabar. Ular kishilarga riyo qilib ko'ksitib o'qiydi. Uy sayamjonlarini qo'lim qo'shnilardan to'sidi dedi. Mana bu namozning shakli bo'lgan bilan ruhi yo'q, ma'nisi yo'q, meg'izi yo'q. Rasul sallallohu alayhi vasallam ro'za haqida bunday deydi: yolg'on so'zlash, yolg'on ish qilishni tashlamagan kishiga Alloh tashlamagan kishi Alloh subhanahu va taoloning hojati yo'q u odamning yemak ichmakini qo'yishida. Qo'ymasin u odam. Va payg'ambarim deydi, nurg'ulg'an ro'za tutquchi borki, uningga ro'zasidan och qilishdan boshqa nasibi yo'q. Nurg'ulg'an qiyam qilg'uchi borki, uningga qiyam qilishida uyqusizlikdan boshqasi yo'q. Sababi nima? Qiyamdagi ma'no yo'q, ro'zadagi ma'no yo'q, hikmat yo'q. Alloh deydi: "Va ma umiru illa liya'budulloha mukhlisina lahud-din va hunafa'a." Ular faqatlam Allohga ibodat qilishga buyurildi, Allohga dinni xolis qilgan holatda va shirk kufrdan Allohga moyil bo'lgan holatida dedi. Buni mishada muxlisin ibodat qilish bilan emas, ixlos bilan qilingan ibodatni e'tiborga oladiganligini Alloh bayon qildi. Ulug' payg'ambarim deydi, faqat amal niyatga bog'liq. Faqat har bir inson uchun niyat qilgan narsa. Kim uning hijrati Allohga, payg'ambarga bo'lsa, uning hijrati Allohga, payg'ambarga bo'ladi. Kim uning hijrati dunyoga bo'lsa, u dunyoga erishadi. Yoki xotinga bo'lsa, uni oladi. Uning hijrati hijrat qilgan narsaga bo'ladi. Mana bu yerda bu niyat bir hijrat o'xshash. Birisi xotin oladi ekan, birisi mal dunyoga erishadi ekan, yana birisi Alloh va uning rasuliga hijrat qilgan bo'ladi ekan. Amal o'xshash, ammo maqsad boshqa. Shunlachqa islom ulamolari bu hadisga ko'ngil bo'lib, u hadis bilan Imom Buxoriy o'zining Sahihul Buxoriy, Jami'us Sahih degan kitobini boshladi. Va u hadisni ulamolarning ba'zi islomning 1/4 deb e'tibor qildi. Ba'zisi 1/3 deb e'tibor qildi. Amallarning qabul bo'lishda da niyatning ahamiyati jihatidan. Va ular u hadisni amallarning tigining o'lchimi mezoni hisobladi. Xuddi man amila amalan laysa alayhi amruna fahuva raddun. Qanday bir kishi bir ishni qilsa, u ishning ustida bizning ishimiz, din ishimiz yo'q. U rad qilinadi, ya'ni egasiga qaytariladi degan hadis amalning shaklining mezoni hisoblanadiganlik. Hadis amalning botin tigining mezoni, niyat amalning qabul bo'lish bo'lmasligi. Bu amalning shaklining mezoni qabul bo'lish bo'lmasligi. Abu Ali Fuzayl ibn Iyazdan eng yaxshi amal degan so'zdan savol qilinganda, Allohning ayyukum ahsan amala degan so'zida u mundaq dedi: eng yaxshi amal degan amalning xolisi to'g'risi dedi. Xolisi to'g'risi. Uningga amalning xolisi nima, to'g'risi nima deyilibdi. U Alloh taolo amalni qabul qilmaydi, madam u amal xolis to'g'ri bo'lmay qolsa dedi. Agar to'g'ri bo'pti, xolis bo'lmabdi, qabul qilinmaydi. Agar xolis bo'pti, to'g'ri bo'lmabdi, qabul qilinmaydi. Xolislikda Alloh uchun bo'lishi, to'g'risi sunnat ustiga bo'lishi. Mana bu din ishi va ibodat ishida amalning eng yaxshisi deganning ma'nosi. Ammo dunyoning ishidagi ihson, dunyoning har bir ishini ihson bilan qilish dedik-ya, dunyo ishidagi ihson, u ihson, u amal bilan amalda boshqalar pastlashadigan yaram bo'lish darajasiga yetish, balki uningdan boshqalardan eshib ketish. Shunga hayotda o'rin yo'q faqat muttaqiliga. Hadisi payg'ambarimning hadislaridan u hadislarga mushu maqamda, mushu o'rinda dalolat qiladigan hadislardan Imom Muslim va uning boshqalari rivoyat qilgan hadis. Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilingan marfu' tariqasida kimki patmuchuqni birinchi qitim o'ltasa, birinchi qitim bilan o'ltasa, birini selib demakchi, o'ltasa uningga 100 yaxshilik yozildi. Ikkinchi qitimda uning tuvandiroq, uchinchi qitimda shuning tuvandiroq yozilindi. Hadis ishni puxta qilish, u ishni yaxshi ado qilishning ahamiyatiga yetaklaydi. Agar u ish bir kichik ishda bo'lsa-mu, patmuchuqni o'ltirishga o'xshash. Endi buni umumiy kishilar burs deb ataydi. Mana bu yaxshi o'ltaganlik, ihson, ya'ni ihson bilan o'ltaganlik. Fa in qataltum fa ahsinul qitla, agar o'ltasanglar yaxshi o'ltiringlar dedi. Tez o'ltaganlikda o'ltirilgan hayvonni qanday bo'lib ketsin rohatlantirish bor. Dunyolik ihson boshqalar qiziqqan eng yaxshi xil darajasiga yetish va yoki undan eshish. Amallar son, shakl bilan bir-biriga selishtirilmaganidek, shuningdek odamlarning umrlari uzunligi bilan selishtirilmaydi. Aning umri, maning umri ikkisi uzun deb. Inson uzun umr berildi, lekin uningda barakat yo'q. Ba'zi uning umri uzun bo'lmaydi, lekin u yaxshi ishlar bilan to'shib ketgan va yaxshi amal bilanmi to'shib ketgan. Mana bu haqda İbn Ataulloh o'zining hikmatlik so'zlarida bunday deydi: oz bir umr bor, uning atrofi kengayib ketgan, yordami oz bo'lgan. Nurg'un umrlar bor, uning atrofi oz, yordami ko'p. Qandoq bir odamga umrida barakat berilsa, u kishi ozgina zamonda Alloh subhanahu va taoloning yaxshiliklaridan topadi. Iborat, ya'ni so'zlash doirasiga kirmaydigan va uningga ishorat qilish qilib ishorat qilg'ili bo'lmaydigan narsalarni topadi. Bizga yetarli payg'ambar alayhissalom 23 yilda, u bi'sat zamonning hammasi 23 yilda Alloh subhanahu va taolo uning hayotida barakat berdi. U dinning kattasini qurib chiqdi. Avlodning yaxshisini tarbiyaladi, ummatning yaxshisini yetishtirdi, davlatning eng odilini tikladi. Kofir butparastlikdan, soxtipaz yahudiyatdan g'alaba qildi. Ummatiga Allohning kitobidan keyin to'g'ri yo'lga yetaklaydigan sunnat va hammani o'z ichiga oladigan siyratni meros qoldirib qo'ydi. Abu Bakr roziyallohu anhu 2,5 yilda payg'ambarlikni davos, payg'ambarlik davosini qilgan soxtipazlarni jazolashga, islomdan chekingan murtadlarni islomning doirasiga qaytarib akilishga va ularni Paris, Rumni fath qilishda qo'shin qilishga, zakotni berishdan bosh tortquchilarni adablashga, faqirlar uchun Alloh taolo ularga boylarning mollarini farz qilgan haqlarini saqlashga muyassar bo'ldi. Tarix islom davlatining faqirlarning haqqi uchun urush qilgan kishining avval ekanligini xotirlaydi. Umar ibn Xattob 10 yilda tashqi jihatda nurg'un fathlarni fath qildi. Ichki jihatda adolat, shura bilan ish ilib beradigan davlatning asosini mustahkamladi. Kimkilarga avlaviyat Umardan iborat güzel yo'llarni yo'l qo'ydi. Jamoiy xarakterlik tushunchaning asosini mustahkamladi. Bo'lib bu davlat tushunchasining asosini mustahkamladi. Bu davlat tushunchasi maqsadlarni e'tibor qilishga qurilgan. Yaxshiliklarning orasini solishtirish, avlodlar orasida bir-biriga kafillik qilish, odamlarni hokimga nasihat qilish va uni tanqid qilishga jur'atlik qildi. Sizlarning ichinglarda yaxshilik yo'q, qachon deyolmasanglar sizlar u nasihatni. Bizning ichimizda yaxshilik yo'q, qachon anglayolmasak biz u nasihatni. Dunyoga qiziqmaslik bilan, haqda kuchlik bo'lish bilan, adolat, barobarlikni butun odamlarning orasida vujudga chiqarish bilan rayonlarning valiylari va ularning avlodlarini qisos qilish darajasigachilik. Umar ibn Abdulaziz 30 oyda, bu Umar ibn Abdulazizning butun xilofat muddati, Alloh uning orqali adolat, hidoyatning sunnatlarini tirildirdi. Uning orqali zulm, ozg'unlikning bid'atlarini o'ltadi, zulmni chekindirdi. Haqlardan insonlar uchun islomga ishonchi qilishni qaytirib akeldi. Natijada kishilar qo'rqinchidan amin bo'ldi. Odamlar ochliqdan qo'siqi to'ydi, kangirchilik umumlashdi. Natijada molning egasi, u molning egasining g'imi zakatni nari qo'ydi deydigan yerga yetdi. Alloh taolo odamlarni bayitdi. Imom Shofiy 54 yil yashidi qamariya bo'yicha. Oqisda buyuk qimmatli ilmiy boyliqlarni qoldirib qo'ydi. Imomul G'azali 54 yil yashidi. Ummat uchun zo'r turlik-turlik ilmiy boyliqni qo'yib qo'ydi. Imom Navaviy 45 yil yashidi. U 45 yil ichida Alloh uning bilan butun musulmonlarga manfaatli merosni qo'yib qo'ydi. Hadis haqida, fiqh haqida, hadisdagi Arbaina Navaviydan boshlab Sharh Muslimgachilik, fiqhdagi manhajlardan boshlab Ravzatut Talibin val Majmu'qichilik, uningdan boshqa uning Tahzibul Asmo val Lug'at degan kitoblarini topamiz. Boshqa imomlar Ibn Arabi, Sarxasi, Ibnul Javzi, Ibn Qudama, Qarofi, Ibn Taymiya, Ibn Qayyum, Shotibi, Ibn Xaldun, Ibn Hajar, Ibn Vazir, Ibn Humam, Suyuti, Dehlevi, Shavkani va uningdan boshqalar dunyoni ilm va fazilat bilan to'shqizib. Haqiqatan odamlar ichidan ba'zanlar o'lishdan burun o'lidi, umri tugaydi, vaholanki tiriklarning qatorida hisoblanib turib, odamlarning ichidan ba'zanlar o'lib bo'lgandan keyin yashaydi, yaxshi amal yoki manfaatli ilm yoki solih avlod shogirdlarni qoldirib qo'ydi. Bu uning umriga uzun uzun umrlarni qatidir. Shuning uchun har narsani uning surati, shakli, hajmi, soni bilan selishtirg'ili bo'lmaydi. Faqat ma'nisi, maqsadi, mazmuni, vazni bilan selishtirg'ili bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo hammamizga yuqoridagi katta ulamolardek barakatli umr, ummatga qoldirgudek yaxshi meros nisb qilsin. Va axiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Rahmatullahi.